Les larmes du tambour sacré. Dans les collines rouges de Kisenge, là où le soleil descend doucement entre les acacias et où la brume du matin danse au-dessus de la rivière Loufou, vivait un peuple joyeux, uni, fort de traditions millénaires. Chaque soir, lorsque le ciel prenait la couleur du feu, un seul son réunissait tout le monde, le battement du tambour sacré. Ce tambour, fait du bois du baobab ancien et tendu avec la peau d'un lion blanc, résonnait dans toute la vallée. Il n'était pas qu'un instrument, il était l'âme du village. À sa tête, Mwami Kaloumé, le vieux chef sage, gardien des rites, portait la coiffe aux plumes rouges et ne parlait qu'après avoir écouté longuement le silence. Il avait 2 fils, Tsama, l'aîné, patient comme la pluie, juste comme un bâton de parole, et Bakali, jeune lion fougueux, aux yeux de feu et au cœur pressé. Quand Kaloumé sentit son souffle s'alourdir, il réunit les anciens sous le fromager sacré. « Mes jours s'achèvent, dit-il, et selon la volonté des ancêtres, le tambour ira à Tsama. » Le ton tomba comme une pierre dans l'eau. Bakali baissa les yeux, mais son cœur criait. La nuit tomba sur Kisenge, mais dans le cœur de Bakali, l'ombre était déjà là. Pendant que les grillons chantaient et que le feu du soir crépitait, il s'introduisit dans la case sacrée. Il s'avança vers son frère, qui dormait en paix, et le transperça de sa propre lance, héritée du grand-père. Un seul cri, étouffé. Tsama s'effondra, les yeux grands ouverts, sur l'éternité. Bakali, pris de panique, prit le tambour, le roula dans un pagne et s'enfuit dans les bois. Au matin, les cris de la mère de Tsama déchirèrent le village. Le corps était froid, le sang avait coulé jusqu'au seuil. Kaloumé, le père, perdit la parole, et le tambour avait disparu. Le peuple cria au sacrilège, le deuil s'étira sur 40 lunes, et le silence devint le maître du village. Sans le tambour, les semailles échouèrent, les danses cessèrent, les mariages furent rares, l'eau se retira de certaines sources. Les anciens disaient, quand le cœur se ferme, même le ciel devient muet. Puis vint le jour du grand marché, où des marchands étrangers apportèrent de la farine volée et des mots empoisonnés. Une querelle éclata entre 2 clans, et en quelques instants, les lances volèrent, les cases brûlèrent, les enfants furent piétinés. On enterra 27 corps ce jour-là. Ce fut le début du morcellement. Des familles fuirent. Le village, jadis uni, n'était plus qu'un tas de ruines pleines d'amertume. Pendant ce temps, Bakali errait dans la forêt de Mamboléo, avec le tambour sur le dos, comme une croix. La nuit, il hurlait, il mangeait les racines, parlait aux ombres. Le souvenir de son frère ne le quittait pas. Il avait sculpté un petit autel avec des pierres, et chaque soir, il déposait des fleurs qu'il faisait sécher. Il murmurait « Je n'étais qu'un enfant affamé de lumière, mais j'ai brûlé le monde. » 7 années passèrent, et un jour, dans la forêt, il entendit le cri d'un enfant mordu par un serpent. Il courut, suça le venin, lia la plaie. L'enfant, en larmes, murmura « Je viens de Kisenge. » Ce nom frappa Bakali comme un gourdin. Le village existait encore. Il le porta sur son dos et prit la route. À l'entrée du village, on ne le reconnut pas. Sa barbe était longue, ses yeux caves. Il marcha au centre et s'agenouilla. Puis il déroula le tambour devant tous. Le silence fut total. Même le vent s'arrêta. Il prit la parole. « J'ai tué mon frère. J'ai volé le souffle du village. Le tambour ne battra que si vous me pardonnez. » Un vieillard se leva. « Tu n'as plus de place parmi les vivants. » Mais une vieille femme, aveugle, la mère de Tchama, s'avança, le toucha et dit « Je reconnais la chaleur de mon fils. Il revient brisé, et seul le pardon guérit les plaies invisibles. » Alors, ils lui tendirent le tambour. Bakali, en larmes, posa ses paumes dessus et frappa. Un son profond, vibrant, qui fit trembler les cases. Les oiseaux volèrent haut, les enfants accoururent, et pour la première fois depuis 7 ans, les gens dansèrent. Le soleil sembla rester plus longtemps sur Kisenge. Ce soir-là, autour du feu, on chanta l'histoire. Pas celle d'un crime, mais celle d'une renaissance. Aujourd'hui encore, quand un enfant frappe le tambour à Kisenge, il ne le fait pas pour jouer. Il demande la paix. Il invoque le souvenir. Il rappelle que l'erreur est humaine, mais que le pardon est divin. Et sur le tambour,
Gravé dans le bois, on peut lire « Le sang peut sécher, mais le cœur doit rester vivant ». Je suis convaincu que vous avez tiré votre leçon de ce conte. Encouragez-nous par un j'aime, un commentaire et surtout abonnez-vous à notre chaîne pour ne rater aucune histoire. Activez la cloche de notification. Au revoir.